Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Buah ba syaralun mabandung. Hoka le dum yang hana senang tegak-tegak temena ka busi hoka ci temong kena dia. Pakak gure-gure pakat pang-pang lima ke buah bandung. Kena hajar ke buah bandung nak ke tuilun. Ulun ha penghina ulama suhu lah nak tilah wakah mi hana senang te kayu bu yatin tiat bak gure ke. Nak tengok. Dan kayu petanggung jawab tiat bak Abu Mudi Mesra laknat tilah yang kelih di bawah fitnah telun dan kayu jawab DM lun siat bak Instagram yang kali lun sapa bak haram jadah tuha laknat tilah Mudi Mesra nyan baik haid di petanggung jawab leh di bawah fitnah telun le binatang tuha Mudi Mesra laknat tilah. Hoka perti bijeh perti anak murid tilah Mudi Mesra. Cita mong tiak kena beramai-ramai ke. Nak lun usulkan ino nak lun pegah jino. Kau tolong pegah siat bak tilah Mudi Mesra laknat tilah nyan. Kayu balah siat DM lun yang kali lun sapa bak Instagram ji. Dan Instagram lun jino ka di blok le binatangnya hanalom dijawab dan hanalom dibalah jawaban lom musaboh. Yang soalan lun lom dijawab. Tuan inohat yang perah siat bak silahap Mudi Mesra yu jawab tiat. Baik di petanggung jawab but yang kali di bawah fitnah telun. Baik mengkurang ajar but di kali di pena-pena. Watelun hujah lagi nyo di kaum munafik nyan hai di petanggung jawab yang beratma ke kapegah lun bayaran kafi. Kapegah lun bayaran intelijen dan kapegah lun pendeta ke hai binatang palih kilo haram jadah. Kapegah tiat bak tilahap laknat tilah Mudi Mesra ke. Kayu balah tiat. DM lun yang bak Instagram yang kalih lun sapa kayu jawab tiat. Kayu petanggung jawab tiat. Baik di pub mai sinalam dayahnya ni bintik-bintik muka yang. Yang bak tilahap laknat tilah yang pajuh riba yang. Kayu jawab tiat. Hoka nak murid tilahap laknat tilah Mudi Mesra. Cita mong tiat. Paknya abusi ya. Abusi ban jaga tengok tanya. Nyo hana ku hajar, nyo hana ku tena tilahap Mudi Mesra laknat tilahnya hana senang ngerti ku. Kajak pegah-pegah ulama ke binatang palihnya. Tilahap Mudi Mesra nyan kon ulama ji. Jih pancuri tujuh. Pancuri pada jakut. Yang pancuri pada jakut. Pancuri tanah wakaf yang gure yang tilahap Mudi Mesra. Kangi muka mentang mu bintik-bintik agi Cina pajuh bui. Pul dengan petat pajuh riba gure wakaf pul le. But dipegot bisnis yang bermai dalam daya. Anak murid kai pegot lagi customer. Binatang palih kilo. Yang hana senang ate kayu bu yatin tiap bak gure wakah. Menyang kayu langkah tiap utano habe yang tilahap Mudi Mesra nyan. Nak gi obet nalung lom le gure lun. Yang tilahap Mudi Mesra nyan kali gi obet nalung le gure lun. Nak kepu awak do ke. Kayak pegah-pegah ulama ke kafe musyrik yan. Kaum munafik di Mudi Mesra dalam jadahan. Pun apa hati ke? Napuah hati ke beku tenak gure wakah le lun. Bermalu. Napuah hati kayu doa. Kayu ber yasin. Kayu kun doa tulak bala bacut tigogo. Menyo hansip doa tulak bala. Doa ayat-ayat kursi ayu tigo. Bumu tigo ngongon ayat meja menyena. Ilun kasip katrip kalun preh. Katrip kalun preh kutuk daripada Allah menyolun masalah. Kalau lun hina ulama-ulama sulah nak tilah wakah. Pun apuah hati kecok videonyo. Peik tiap buat YouTube. Dan you jawab tiap buat silahap Mudi Mesra laknat tilah yang kalih lun DM buat Instagram jih. You jawab tiap. Dan you petanggung jawab pun yang kalih menimpa telun. Baik di pegaut ma, di baik sembarangan dia petebit media karangan kata. Haram jadah pali kilo. Ngan abusi di moyang abusi ya. Asli Aceh. Hana mu jampu ngan Madura ngan Jawa abusi asli dari Aceh ya. Menyo hana puas hati you jak lapor lombak Kapolda. You jak lapor bak Kapolres. You jak lapor bak Kodim. Bak Marangkaso you jak lapor. Menyo hana senang hati ke awakah. Kena awakah but melapor bak majikan ke hai binatang palih kilo. Puriti Fir'un palih haram jadah kilo. Banjaga tengok kurang muka tu silahap lah nak tilah Mudi Mesra. Nak tu buat don. Ni jom doa tiat. Jom doa pelak bala. Perang kepu je. Lun siap, lun terimong. Pajan mentong. Tahun 2008 lun hina silahap Mudi Mesra laknat tilah yang. Kon tahun 2000 kurung belah. Lun preh kutuk. Lun preh kutuk. Menyo lun masalah lun siap bah geram kutuk le Allah.
Lun siap berlaknat li Allah. Yan yum doa dia. Nyo kenyo yang boleh busi sampo. Terima kasih. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.